Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Mężu natchniony przez łaskę, promienny wzorze świętości, cześć Tobie dzisiaj oddając, sławimy Bożą potęgę. Kapłan najwyższy i wieczny przywrócił Bogu swych braci, dając nam nowe przymierze, obdarzył ludzkość pokojem. On Ciebie w swojej mądrości uczynił sługą zbawienia, abyś i Ojcu dał chwałę i Jego życie ludowi. Rządząc owczarnią Piotrową, dzierżyłeś klucze do nieba, słowem i własnym przykładem wzmacniałeś lud odkupiony. Teraz, gdy niebem się cieszysz, patronem bądź dla Kościoła, uproś dla Jego owieczek płomienną miłość Chrystusa. Bóg w Trójcy Świętej jedyny niech przyjmie pieśń uwielbienia, ten, który Ciebie nagrodził za wierną służbę dla Niego. Amen. Chwalcie Pana, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga nad Bogami, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Pana nad Panami, bo Jego łaska na wieki. On sam cudów wielkich dokonał, bo Jego łaska na wieki. On w swej mądrości uczynił niebiosa, bo Jego łaska na wieki. On rozpostarł ziemię nad wodami, bo Jego łaska na wieki. On uczynił światła ogromne, bo Jego łaska na wieki. Słońce by dniem władało, bo Jego łaska na wieki. Księżyc i gwiazdy by władały nocą, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana, bo Jego łaska na wieki. Wielkie i godne podziwu są dzieła Twoje, Panie Boże Wszechmogący. On Egipcjanom pobił pierworodnych, bo Jego łaska na wieki. I wywiódł spośród nich Izraela, bo Jego łaska na wieki. Ręką potężną i wyciągniętym ramieniem, bo Jego łaska na wieki. Rozdzielił Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki. I środkiem morza przeprowadził Izraela, bo Jego łaska na wieki. Faraona z wojskiem strącił w Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki. I prowadził swój lud przez pustynię, bo Jego łaska na wieki. On pobił wielkich królów, bo Jego łaska na wieki. On uśmiercił królów potężnych, bo Jego łaska na wieki. Sichona króla Amorytów, bo Jego łaska na wieki. I Oga króla Baszanu, bo Jego łaska na wieki. A ziemię ich dał na własność, bo Jego łaska na wieki. Na własność swemu słudze Izraelowi, bo Jego łaska na wieki. Pamiętał o nas w naszym poniżeniu, bo Jego łaska na wieki. I uwolnił nas od wrogów, bo Jego łaska na wieki. On pokarm daje każdemu ciału, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga niebiosa, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielkie i godne podziwu są dzieła Twoje, Panie Boże Wszechmogący. W swoim wielkim miłosierdziu Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo nas zrodził do żywej nadziei.
do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorodnych doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu. Na sławę, cześć i chwałę przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy go miłujecie, choć nie widzieliście. Wy w niego teraz wierzycie, chociaż nie widzicie. A ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały, gdy osiągniecie zbawienie dusz, cel waszej wiary. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W swoim wielkim miłosierdziu Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei. Starszych, którzy są wśród was, proszę ja, również starszy, a przy tym świadek Chrystusowych cierpień oraz uczestnik tej chwały, która ma się objawić. Paście stado Boże, które jest przy was, strzegąc go nie pod przymusem, ale z własnej woli, jak Bóg chce. Nie ze względu na niegodziwe zyski, ale z oddaniem. I nie jak ci, którzy ciemiężą gminy, ale jako żywe przykłady dla stada. Kiedy zaś objawi się najwyższy pasterz, otrzymacie niewiędnący wieniec chwały. Oto pasterz, który miłuje swoich braci i gorliwie się wstawia za swoim ludem. Oto pasterz, który miłuje swoich braci i gorliwie się wstawia za swoim ludem. Oddał życie za swoich braci i gorliwie się wstawia za swoim ludem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Oto pasterz, który miłuje swoich braci i gorliwie się wstawia za swoim ludem. Dzięki ci składam, Chryste, dobry pasterzu. Ty mnie doprowadziłeś do swojej chwały. Spraw, aby lud, który mi powierzyłeś, razem ze mną uczestniczył w twoim królestwie na wieki. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny,
a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki Ci składam, Chryste, dobry pasterzu. Ty mnie doprowadziłeś do swojej chwały. Spraw, aby lud, który mi powierzyłeś, razem ze mną uczestniczył w Twoim królestwie na wieki. Chrystus został ustanowiony najwyższym kapłanem dla ludzi w tym, co należy do Boga. Uwielbiajmy Go i zanośmy do Niego pokorne błagania. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wsławiłeś swój Kościół przez świętych i godnych podziwu pasterzy. Spraw, aby chrześcijanie mogli się zawsze chlubić ich świętością. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty odpuszczałeś grzechy ludu, gdy święci pasterze, jak Mojżesz, modlili się do Ciebie. Przez ich wstawiennictwo nieustannie oczyszczaj i uświęcaj swój Kościół. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wybrałeś świętych pasterzy spośród braci i zesłałeś na nich Twojego Ducha. Napełnij Duchem Świętym wszystkich pasterzy swego ludu. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty sam jesteś wiecznym dziedzictwem świętych pasterzy. Spraw, aby żaden człowiek, krwią Twoją odkupiony, nie pozostawał z dala od Ciebie. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty przez pasterzy Kościoła dajesz swym owcom życie wieczne, aby nikt ich nie wyrwał z Twej ręki. Wybaw zmarłych, za których oddałeś swoje życie. Zachowaj lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże,
Ty dla obrony katolickiej wiary i odnowienia wszystkiego w Chrystusie napełniłeś świętego Piusa papieża duchem mądrości i apostolską mocą. Spraw łaskawie, abyśmy idąc za jego wskazaniami i przykładem, osiągnęli wieczną nagrodę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.